E wi, vwala, ankor enn fwa, Link Up i fer son retour devan zot lekran, e Link Up i sa platform kot la nou anmenn bann diferan topik ki fer bann dimoun reflesir en pti gin. Ozordi, nou anmenn en topik ankor, adiksyon. Alor, nou antann bokou koze lo adiksyon, drog, lalkol, sa i bann size ki nou antann bokou. Me i annan bann diferan lezot adiksyon ki fer kantite lenpak dan bann fanmir, e ozordi nou pe abord sa diferan size. Nou pou osi annan nou de dimoun ki pou ek nou taler lo panel pour diskit en pti pe, e osi nou annan nou lodyans ki pou anmenn zot pwennvi e osi pou anmenn bann kestyon. Nou a zwenn zot dan en pti moman. Ozordi, pour abord sa size adiksyon, nou annan Msye Jimmy Petrousse e Madanm Naomi Vidot ki pou avek nou ozordi. Miss Naomi, mersi. Bonswar, Msye Petrousse, mersi e byenveni isi lo nou platform. Yeah. Nou touzour met bann madanm lo milye. Vwala, Msye Petrousse, Madanm Vidot, mersi aktyelman pour isi lo nou platform Link Up. E ozordi, parey zot in vwar, nou pe abord en size. Mon, dabor, avan ler nou konmanse, mon ti a kontan zot ti kapab entrodwir en pti pe zot menm, en pti pe zot karyer en pti pe, e kekfwa bann dimoun kot lakour e nou lodyans osi kapab konn zot en pti pe. Alor, Madanm Vidot. Mon apel Naomi Vidot. Mon travay UNICE konman en lecturer an se moman. Par profesyon, mon en counsellor e mon'n dan sa louvraz pour apepre 15 an. Mon'n travay bokou avek bann zenn dan Youth Health Centre, kot enn de bann lezot sant lasante, dan bann klinik pour vwar bann dimoun, e osi dan lekol. Vwala, Msye Petrousse. Jimmy Petrousse, mon travay konman en psychotherapist. Mon annan en private practice. Mon osi annan, mon travay avek gouvernman konman en service provider e lezot lorganizasyon osi. Ozordi nou pe abord sa size adiksyon, e nou'n antann toultan nou pe koz lo drog, lalkol, me ankor i annan bann diferan lezot adiksyon. Ki sa i plizoumwen bann behavior ki dimoun i anmennen, e i fer en kantite lenpak osi lo fanmir. E dimoun i pran lalkol ek drog, i met li anler, me selman zot bliy sa bann larestan ki osi pe fer sa lenpak. Alor, si nou pou koz adiksyon an zeneral, kekfwa, eski mon kapab konmans ek Msye Petrousse, ou menm, ki ou kapab dir nou en pti pe lo sa? Wi, petet nou kapab konmans avek en basic definition pour adiksyon. Adiksyon, basically, i en craving pour en serten kalite behavior ki donn ou en plezir, ouswa i donn ou en sense of relief, ouswa en soulazman. Me ou vwar pour dir sa soulazman, sa plezir ki ou pe gannyen, i annan bann konsekans negatif ki vin avek. Ou annan difikilte kot travay, ou perdi koneksyon avek fanmir, e menm detri ou lavi personnel. So, by definition, this is what addiction is. Nou anvi abord bann diferan lezot adiksyon. Parey la, si nou koz lo gambling li menm, si nou pou koz lo gambling, ki letan nou koz ek bokou dimoun, i dir ou, i fer en kantite lenpak negatif. Bann dimoun ki ganny zot lapey lafen di mwan, i fini zis dan, swa dan kazino, oubyen bann lezot game. Me annan dimoun ki vreman adik, ki ou war zot aktyelman, menm lo zot telefonn, zot zwe bann game gambling, kanmenm zot pa pe ganny sa larzan direkteman, me selman zot ganny sa. En pti pe lo sa kote, Madanm Vidot. OK, so pour azout en pti pe avek definisyon, e parey ou'n dir, en dimoun i kapab, parey nou dir, son larzan lafen di mwan, ki sipoze konnen i pe provide pour son fanmir, i fini. So ki arive se ki sa dimoun i annan en inabilite pour li anpes son lekor angaz dan sa konportman. Most of the time, laplipar dimoun zot konnen pour dir sa ki zot pe fer i annan konsekans negatif, i kapab zot in ganny dir, oubyen zot menm zot santi there's a sense of guilt ki akonpanny sa. Me selman par kont, i annan en, parey nou dir an Angle, en urge ki pour zot i irresistible, ki zot pa kapab arete, menm si zot konnen zot pa devret. So, si nou pou koz lo gambling, i annan bann legzanp kot sa dimoun i ganny difikilte, i bezwen ale. I pou ale, kekfwa i pa pou al in one go pour fini sa larzan in one go. Me selman i pou ale ozordi, demen pou demann li al ankor. I pou anvi al ankor toultan, sa konportman i repetitif e i demann li kontinyen, kontinyen. E la prezan letan i vin sa problenm kot petet larzan in fini, la prezan i annan bann reperkisyon parey Jimmy ti pe dir taler, kot prezan i konmans ganny problenm finansyel, i ganny problenm dan lakour, akoz sa i anmenn bokou fristrasyon, bokou tansyon, akoz sa ki i sipoze pe fer, i pa pe kapab focus lo sa konportman, i pour li ganny, pour ganny sa enjoyment ki vin avek, akoz nou servi sa mo, laplipar behavior ki addictive i annan en sense of enjoyment ki vin avek. Selman la apre nou vwar kot sa bout, sirtou si nou pe koz la pour le moman gambling, kot sa bout ou pe al mandyan, prezan pour ou kapab, or demann prete, nou servi sa mo mandyan, me selman ou pe al demann prete, prezan pour ou kapab satisfer ou dezir aktyelman. E sa osi, e la, konmela parey nou konnen dan medya sosyal, ler ou demann prete, prezan si ou pa pe rann, ou pa pe war ou kapab arive rann kot ou ariv lo medya sosyal, fanmir prezan ganny afekte lo sa kote koumsa. Me ki bann siny ki pou kapab fer nou, kekfwa fer en fanmir konmans detekte si i annan sa dimoun ki annan sa kalite adiksyon? E mon kontinyen avek sa ki Msye Naomi in dir, ou war pour dir dimoun pa kapab aret sa ki li i konnen pour dir i konmans vin en problenm. I annan compulsion lo la. Par egzanp, bokou dimoun ki addict, i pa pe war long term konsekans li. Li pe war sa reward la immediately. Par egzanp, si mon pe zwe sa larzan la, i annan leksitasyon zis met sa larzan dan sa masin. Ou remarke bokou dimoun i al kot casino, ou a dir sa masin pour li. I asiz la, i sof sa masin, me annou dir in zwe 3 erdtan, i pa ganny nanryen, en lot dimoun i vini, i zwe, i ganny, i dir son larzan si ou le sa. I annan possessiveness si ou le avek. I annan immediate reward ki ou gannyen. E literalman ou lanmwel i ganny rush of feel good, zis avek sa anticipation of what's gonna happen ler mon ganny sa hit. Sa larzan ki mon fer gling, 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 i annan reward ki vini. Sa dimoun pa pe seek sa larzan li primarily. I pe seek sa santiman ki vin avek zwe. Zis parey any drog ki ou pran, any lalkol ki ou pran, any lezot adiksyon. So, perhaps menm nou kapab demande, instead of asking why the addiction, we need to ask why the pain that causes the addiction. Because i annan serten keksoz mon pe esey resolve ler mon addict. I annan serten konpansasyon mon pe fer pour en mankman dan mon lavi fondamantalman ki kree sa adiksyon. Be if nou zis get sa adiksyon lo sirfas, nou pou mank the cause underneath, fundamentally. Me eski sa, wi, byensir, la nou pe koz bann laspe sikolozik osi ki vin avek. E ki vreman bann lenpak sikolozik ki nou pe koz lo la la, en pti pe? Anyway, parey Jimmy pe dir, i annan de keksoz. I annan premyerman, avan sa dimoun i ariv kot sa bout, apre letan in ariv kot sa bout. So, si nou pou regard en pti pe avan in ariv kot sa bout, parey in fer sorti, i annan serten mankman e often i annan despair, sagrinasyon, loneliness ki sa dimoun i annan, ki often i lead li pour li al rod gratifikasyon dan en lot sours. So, bokou resers i montre pour dir bann dimoun ki dan adiksyon, zot kapab annan en sense of ki zot santi zot depressed, i kapab annan ki zot ganny difikilte avek fer koneksyon sosyal. So, sa kote la, sikolozikman, sa i lead on to, i kontribye pour sa dimoun evantyelman petet vwar li dan sa sitiasyon kot i addict. E ler prezan in ariv dan sa difikilte kot i addict, of course, sa bann keksoz i agrave, akoz ou, parey nou'n dir taler, ou kapab mazin i pe ganny problenm ek fanmir ki pe dir li, be akfer ou ale, akoz ou pe ale, ou konnen ou pa ankor donn larzan pour tel, tel keksoz, selman ou'n al gaspiye dan gambling. So, la prezan, i anmenn ankor distress, akoz prezan i pe ganny problenm dan son bann relasyon sosyal, i pe ganny difikilte. So, i annan toulede kote sikolozik kot sa dimoun i ganny afekte par sa konportman ki i pe fer. Me selman la, lo sa kote, eski i annan, eski sosyete osi i provide en fason, i annan bann fason pour kapab aktyelman geri sa kalite, mon pa konnen si mon pou dir li en maladi, vreman dan li menm, ki kapab koriz mwan lo la, eski i annan bann fason pour nou kapab... Yeah, wi, mon le, i annan en model actually ki Minister Lasante i servi, sa WHO i servi, ki dir tou adiksyon i en maladi. Mon 100% pa agree avek. Msye Naomi fek mansyonnen, i en dekoneksyon avek nou menm actually. Ler nou perdi koneksyon, nou perdi en sense of lavi, nou perdi en sense of meaning, kwa ki valuable pour mwan, kwa ki worthy pour mwan. Ler mon prezan kot sa sense of despair i antre la. Ou a dir i en emptiness, i en trou vid andan mwan. So therefore, mon anvi rod en keksoz ki pou ease sa pain, ki pou tir sa fardo. And bokou dimoun ki addicted are stressed, e zot overwhelmed avek stres, e ou war ler zot konmans pran en laliny kokain, zot konmans zwe video game, zot konmans get porn, zot konmans gamble, they feel alive again. Ouswa addicted avek sex. Finally, ou a dir, you know, something ki died inside of you, all of a sudden it becomes alive, make you feel alive. So, prezan, ou le kontinyelman reste lo sa hit. Mon get parey bokou bann dimoun ki ti pe struggle avek kokain, eroin, ki mon'n travay avek dan lepase, zot dir ou pour dir sa santiman zot gannyen premye fwa zot servi sa drog, tou lezot zour zot pe servi, they want to go back to that point. But it's like you can never get there again. It's almost like sa addiction pe promet ou something, it can never fulfill. E prezan finalman, ou perdi everything in your life. You lose yourself, your family, you lose the meaning of life, senpleman akoz ou vin kaptive, menm enslaved by the addiction itself. So, se mwan en desperate attempt to gain something ki mon napa dan mon lavi. Be selman nou vwar pour dir addiction, si ou le, or whatever sa behavior, that's not the means to get it. It's confronting yourself. It's exposing your own vulnerabilities e understand egzakteman what ways ki mon kapab fer dan en fason healthy pour mon fulfill sa bann holes ki petet mon napa dan mon lavi right now. Yeah, e E pour azoute, parey i pe dir, inisyalman, laplipar sa ki nou koz lo la konman adiksyon, zot pa konmanse konman adiksyon. Byen rar en dimoun i pe al dan konportman oubyen i pe al servi en keksoz avek lentansyon pour dir, be, pour mwan vin addict. So, it starts off as an innocent behavior. Akoz i annan sa eleman of i anmenn en plezir, i anmenn en sansasyon. So, sa prezan la ki it's like, be mon bezwen sa, nou fer sa lasosyasyon ant sa ki zot in fer, whether i pran en sibstans oubyen serten konportman ki zot in fer, prezan i anmenn sa plezir, prezan la ki evantyelman, i pa en keksoz ki happen overnight. I pran letan ki zot get into, ki zot evantyelman war zot dan sa cycle, ki zot in vin addict evantyelman. Akoz i annan sa konponan feel good ki vin avek, ki eventually go back to sa ki nou pe dir, i annan en keksoz ki sa dimoun pe serse, ki i ganny fulfilled by fer sa konportman oubyen servi sa sibstans. Ti kontan azoute osi, bokou fwa nou dir, be i en swa ki dimoun i fer. Wi, nou tann pour relye addiction avek en choice, be mon rode lekel dimoun ki swazir pour li martiriz son lekor koumsa. Lekel dimoun ki swazir pour li perdi everything ki valuable dan son lavi. Lekel dimoun ki swazir actually pour li, you know, ganny imilye, dormi lo semen, fouy dan en bin, who chooses this volonterman? So it's not really fundamentally a choice. Sa dimoun in a desperate search for something li. Now, son means of getting sa something, nou kapab diskite. Be selman fondamantalman, son motivasyon se, mon pa swazir mon vin addict, ganny maltrete dan semen, ganny koupe, ganny rape, ganny ensilte. If you truly know the story of what brings me here, maybe then nou kapab konmans koz lo solisyon pour mon sorti kot mon ete. Mon krwar this is the conversation ki nou bezwen konmans fer. Ler nou dir, me sa bann dimoun lo Sainte Anne, laba, anvoy zot lo en zil. Well, yeah, but for what purpose? Zis pour zot sorti konman en zennen dan nou lavi? Si zot dan sosyete. Yeah, there you go. You see, I think if we answer the question of what pain are they in, what fulfillment are they seeking for, what are they trying to solve by addiction? Pou enteresan, pour lo Gento la, pour demann tou bann dimoun ki pe asize lo Gento, tou dimoun ki pe asize kot gambling house, what are you seeking? Ki ou pe seek to gain actually by being here? Ou pou enteresan pour tann zot larepons. I don't know what they'll say, but it's very interesting. Ou pas bor semen pe bwar 5, 6 erdtan, ou pe donn kour sa bann dalon la. Ki ou pe gain par sa? Akoz pour mwan, ou pe gaspiy ou letan. Of course. Me pour li, why is this valuable? Akoz i depans son letan fer sa. So once we understand this, then perhaps we understand what's causing these people to be in that cycle, a vicious cycle of addiction. Me mon krwar osi sa kekfwa i kapab osi, sa bann dimoun zot osi zot konpran kwa ki zot ladan. There you go. Kekfwa sa osi kapab ed zot, zot menm personnelman, kekfwa pour sey. Excellent point, because oftentimes we know how we feel, we can't verbalize it. Ou a dir, nou napa en langaz pour nou eksprim, nou zis konnen ki nou santi, non? So, akoz ou la, me ki ou kestyon, mon pa konnen, mwan. Mon pe bwar, mon pe chill ek mon dalon. Yeah. But an realite, it's much more than this. Yes, egzakteman. You're right. Yeah, me selman, la parey osi, nou fer osi resorti ki annan sa, lo kote pornografik osi ki, mwan, mon kapab dir, en pti pe alarman, kontan koze kantite dimoun, aktyelman, bann fanmir, i dir ou sa i annan. Kot ou pe antann en madanm pe dir ou koumsa, be, mon msye i bezwen get sa pour nou kapab aktyelman be intimate. Prezan, mon, kekfwa, ler mon fer resorti, be, si i pe get sa laba li, savedir i pa pe santi anything pour ou la li. Son santiman probably laba. Maybe mon kapab mal sa ki mon pe dir, me selman, lo sa kote aktyelman, i osi pe fer en kantite lefe. OK, petet mon ava koz lo en laspe male, en, akoz laplipar dimoun ki addict avek pornografi vizyelman, i young men. E ou realize actually bokou young men, what they seeking is connection with the female. You see? E prezan ou war pour dir ki pornografi i fer li, i donn ou en easy access to some of those dead drop gorgeous bombshells. E she never says no to you. Actually, she's always accessible. She's always available. Now, si ou pran enn sa bann actress, you know, sa bann sex actresses, i pas lo semen la, ou demann en young man ki pe servi pornografi, eski ou pou oze annan kouraz apros sa fiy e demann li pour en date? Be most of us pou pis dan nou lenz avan ler nou ouver nou labous. I pou enposib, because it's like, now ou war pour dir, be mon kapab allow her pour rezet mwan. So pornography, what it does, i offer a quick akse li. Be prezan ki i fer, selman i vol ou sa opportunity for real connection, actually. And that's why most young men are struggling with really knowing, be mon girlfriend i la dir mwan, be pay attention to me. Have no idea what does that mean, pay attention to you. Ki sa i vedir la? Zot isi anvi fer bann rough sex, e feel good, e prezan ler i fini pour dir, how was it? It's like, well, you know what? I didn't feel like you valued me. Be ki ou mean? I pa ganny konpran sa langaz. But when she's seeking intimacy, she's seeking connection, she's seeking to be seen and heard, be pornography ki fer li, i objectify the female. E prezan nou anvi teach bann young men actually how to be emotionally stable, how to value the person rather than just the action of sexuality. And that's why i annan en massive kriz in pornography among young men, akoz i annan en massive kriz of emotional stability and connectedness to the other sex, as far as male and female is concerned. That's my perspective on it, honestly. Me ki nou pe vwar osi, se lo sa kote. Si nou pe koz lo kote pornografik li menm, nou pe vwar, nou desann pli ba, bann zenn marmay, akoz konmela, tou dimoun i ganny akse avek, Mon ti pe dir sa, it's accessible. It's accessible la. Even accessible. Ya, avek medya sosyal, avek internet, e tou sa la i la, a la porte tou dimoun. E nou tou konmela nou pe pran tablet, nou pe pran telefonn, nou pe donn nou zanfan aktyelman ki depi ler i dan lakres, or probably letan i pe konmans sap laba dan vant son manman, in fini konmans kapab pe Google tou keksoz. E ou vwar sa lenpak lo lekol, akoz even lekol in fer resorti a plizyer repriz, kot marmay, sa fason koze, bann aksyon ki zot fer antre kanmarad, zenn marmay lakres, kot sa i enpakte. Me eski nou, Sesel, nou annan bann, either bann group, or, I don't know mwan, diferan kominote ki kapab aktyelman zwenn pour sey koriz sa bann kalite size? I think the idea of social media has to be addressed. You know, rewiring ki pe arive avek nou zenerasyon ki pa'n zanmen egziste avan. Ou kapab imazinen lenformasyon, ozordi, mon pe koz trilyon de lenformasyon, nou kapab zis anmenn li lo en telefonn. Lontan, bezwen library pour lir en liv alafwa, la konmela, the click of a finger, ou kapab akse billions and billions of data. Be overwhelming to nou lanmwer sa. E nou bokou fwa nou pa kapab annan letan pour nou process. So, vwar, prezan si ou annan bann limaz, parey ou pe dir, pornographic images, what is it doing to the young minds of boys and girls alike? E ki bann baryer ki annan si oule, protective factors ki annan pour anpes zot. So, i annan en konversasyon ki annan pour fer avek accessibility to social media, dan lakour premyerman, actually, and then kot lekol. Be selman, I think it starts at home. Mon war paran pe pran telefonn, pe marmay, donn marmay 1 an edmi, 2 an. Yes. E le moman ki ou aras marmay telefonn, en tantrum enkrwayab i ganny deklare. Be nou pa realize how much damage these phones are doing to these young kids. They cannot really process and absorb sa at all. You know, so that's the conversation we need to have. Eski okay? Ki nou vwar, actually, in a recent study, nou dernyen nou fek koz lo la, ki zot in montre pour dir nivo anxiety ek depresyon pe monte exponentially among young girls, specifically, and young boys, akoz access e letan nou pe pase lo social media. So, yeah, a serious conversation that we have to have. Yeah. Wi, nou, vwala. E pour azoute osi, pour dir, social media osi vin en form of addiction. Addiction avek the screen. So, parey i pe dir, nou konmans very early, e letan nou ti pe koz lo kisisa addiction. i annan diferan fakter ki kontribye. E lanvironnman, nou current environment, i annan bokou keksoz ki fer li fasil pour nou devlop adiksyon. So the screen is one ki prezan li lo sa screen, i kapab annan bann lezot adiksyon ki vin avek. The gambling i kapab lo la menm, pornografi lo la menm, and the screen itself, kot parey pe dir, ler i can start very early, kot ler sa zanfan pa ganny sa, i kree en problenm, i pa konnen ki mannyer i pou reakte, i pa konnen ki pou fer ler i napa sa. And that's exactly ki nou pou regard en dimoun ki addict avek en sibstans, i pa'n ganny son lalkol, i pa konnen ki pou fer ek son lekor, akoz i napa sa. So, definitivman, medya sosyal i annan en gran rol. Me selman tou enn sa ki ou ti pe demande, eski nou annan group, bann group isi Sesel? Mon pa aware si i annan bann group ki meet physically pour adres sa bann issues. Petet i annan bann group ki ganny kree dan bann servis ki ofer led, kot i spesifik pour en group ki pe akse servis. Me selman mon tann bokou dimoun i koz lo bann open groups, bann keksoz koumsa. Me selman parfwa nou bezwen, i annan diferan, nou bezwen be careful osi ki kalite group. Akoz parfwa i annan group kot that it is sharing the right information and the right kind of support. Akoz parfwa dan group i kapab osi pe fer sitiasyon agrave. So, konmsi i annan, nou bezwen annan sa osi, sa eleman lenformasyon pour fer sir pour dir i apropriye, i korek pour bezwen sa dimoun, rather than zis mon war en group, mon join, akoz sa i dir nou provide support pour bann dimoun ki addict avek pornografi, for instance. Yeah. Mon krwar ou'n fer resorti osi sa ki ou'n azout la, lo kote sa telefonn li menm, sa screen li menm ki vreman anmenn sa adiksyon, akoz apre i annan sa video games ki anmenn bokou bann lenpak kot ou vwar menm zot devlop bann, parey nou dir, bann psychopath, zot, sa bann dimoun i vini ek sa bann video game. Mon krwar i bokou bann pwen ki'n fer resorti. Mon krwar la, menm bann dimoun ki kot lakour, menm nou lodyans, i fer zot reflesir en kantite. Me anmenmtan, nou, letan nou pou retournen, nou pou vwar en pti video kot nou vwar i annan bann zenn ki addict, me apre ki arive, nou vwar ou ki kontan sa dimoun ki annan sa adiksyon, ou war ou osi pe feed son adiksyon. Sa i arive osi, en kantite keksoz, en kantite fwa nou vwar. Mon kontan li, mon pa kapab anpes li. I mon zanfan, i mon msye, i mon madanm, e nou war nou, nou kontinyen feed son adiksyon. Alor nou pou war en pti video osi lo sa ki pou montre en pti pe en kalite adiksyon, e en paran osi ki kontan son zanfan, me i kontinyen feed son adiksyon, e apre alafen di zour, sa zanfan i war li dan en kalite sitiasyon danzere, nou kapab dir. Alor, nou a swiv sa dan en pti moman. Lakaz, bann desi so. Manman, manman. Robert pe kriy ou. Wi. Selman. Manman la. Mon boy, gran mersi mon'n zwenn ou. Pran mon sak anmenn dan lakour. Met la, mon pa pou tarde, mon pou ale menm. Esper mon pou donn mon lanmen fer louvraz. Mon pa pou tarde, non. Me non! Mon ser, annou ale. Be wi. Annou ale, mon ser. Kote ou pe ale? Mon ser, mwan mon pe ale, mwan. Kote? Mwan mon pe al deor, mwan. Wi, mon pe al promnen, mon ser. Be la, Robert la. Deza nou'n arive? Mon pe dir ou, manman, pot mon san pi. Ou pa ou sipoze pe travay ou kot Meme? Ou pa konn Meme ou? Meme pa ankor pey ou? I pey ler louvraz i fini. Ou asire ou? A, mon pe dir ou, manman. Ala. Ou pa pe zwe kart kot Meme ou? Mon dir ou, dimoun i dir pour dir ou pe zwe kart kot Meme. Mon dir ou, mon fer en ti zournen laba, manman. Ou asire? Ou pa pe zwe kart kot Meme ou? Pran sa. Rod de bwat ton avek en bwat dile. Ale, mon al dan lakour. Mon ser, ou tande Robert pe zwe kart kot Meme? Wi. E mwan mon tande i annan en ti louvraz i pe fer laba. Non. Pe zwe kart kot Meme. Mon ser, pour le moman, mon pe soutenir li ziska ler i a ganny en pti travay. Sa i pou fer ou mizer. I zwe kart. Mon ser, anyway, mon pa konnen. Me selman la nou pou kite, i annan en pti travay kot lakour, mon bezwen al fer, epi nou a zwenn. Be oke. Madanm Rose, Madanm Rose. Wi. La mwan, mon piti. Madanm Rose. La mwan, mon piti. Robert in ganny blese. Msye Meme in tap li latet ek baton. Lanbilans in pran li, in al avek. A wi, Bondye. Me ki'n fer ankor mon piti la? Bann dimoun i dir koumsa Robert i dwa Meme larzan dan kart. Prezan Meme in tap li latet ek baton. A wi, Bondye. Esper mwan. Asiz sa la, mwan mon vini. Annou ale, mon piti. Annou ale. Annou ale. Wi, vwala, nou retourn isi lo nou platform e nou'n vwar en pti pe sa pti senaryo ki'n pase. E lo sa bout nou'n vwar ki i annan sa zenn garson ki i pe gamble, i zwe kart, me son manman i kontan son garson. E parey mon'n dir lo konmansman taler, mon'n dir en pti pe avan nou kite, ki mon kontan mon zanfan, alor mwan, mon osi pe kontinyen feed son adiksyon. Mon pa kapab anpes mwan, e mon bezwen war li toultan dan byen, nou pe seye, me selman alafen di zour, i annan bann lezot konsekans ki vin avek. E nou'n vwar sa pti bout kot i dwa larzan dan gambling, e i annan bann lezot konsekans, bann lefe negatif ki'n arive. En pti pe, si zot pou kapab koz en pti pe lo sa pti senaryo ki'n arive, e fodra nou konmans avek Madanm Vidot li menm. OK, si nou pou regard dan sa ki ou pe dir, i annan sa keksoz avan sa bout kot i donn li larzan. Ou a dir pe demann li, be ou asire ou pa pe al fer sa, so there's a sense of, a dir konnen, e selman an menm tan, kanmenm i konnen, i pa oule aksepte oubyen i pa kapab aksepte, akoz ler son zanmi osi apre in dir li, i pa oule aksepte. So sa i very common dan bann fanmir kot i annan adiksyon. I zis parey sa dimoun li, i byen rar i pou rekonnet li menm pour dir i annan en problenm. So bann dimoun around li, petet zot santi, zot vwar, zot obzerve, me selman zot osi pou aksepte in the first place, pour dir, be vre, sa i en problenm ki serye e ki mwan mon bezwen fer something about. I konmsi sa pa arive. E sanmenm ki fer li ki nou prezan, konman an deor, nou pe gete, nou pe dir, be i soutire, i soutir son piti, i donn li larzan, i donn li sa. Li pour li konman en manman, probably, i annan en sans proteksyon ki i anvi sey fer, be si mwan mon pa donn li, i pou al vole. Laplipar dimoun ki ou koz avek i dir ou sa. Be si mon pa donn li, i pou al vole, i pou al fer bann lezot keksoz, bandisite pour li gannyen. So i annan sa, i tou en konpleksite lemosyon avek diferan keksoz ki vin ansanm, the urge to protect. At the same time, mon pa anvi krwar pour dir sa sitiasyon i sitan grav ki mon prezan mon bezwen pran bann mezir pour mon kapab ed li. So sa acceptance is one of the big challenges. Yes. Msye Petrus. Yeah, mon pou kontinyen koumsa, me dir, ou vwar bokou fwa nou refize aksepte konman en proteksyon pour nou prop lekor, actually. What if it's true ki mon garson i addict? What if it's true mon garson i dan gambling? Ki kontribisyon ki mwan mon'n fer pour li ariv laba? Sa realite ki difisil pour nou aksepte. So, nou fer en kantite leskiz, nou pou donn larzan konman en proteksyon of nou prop lekor, nou prop dignite, si ou le, you know, against the thought ki perhaps nou, nou'n kontribye pour sa dimoun ariv laba. Instead of separ sa de, petet i son sirkonstans, whatever sirkonstans i ete, in fer li tonm ladan, e mon pou hold li accountable at the same time, siport li en fason ki pou fer li sorti, be oftentimes nou soutire, senpleman pour protez nou prop lekor, honestly. Me kekfwa mwan osi, mon kapab al en pti pe pli profon ki sa, ki nou antann bokou fwa bann dimoun i dir, sa ki ou anvoy la deor dan liniver, parey i retourn kot ou. I annan dimoun i krwar bokou dan sa bann keksoz koumsa, ki sa i arive. Ki defwa nou, konman paran, nou pa realize letan nou pe dir ek nou zanfan serten keksoz letan i ankor zanfan. Ki, war ou pou vin, se pa kwa ki ou pou ete, war sa semen ki ou pe pran aktyelman, san realize ki kekfwa sa osi i en curse ki ou pe anvoy lo ou zanfan sa. E prezan war li, en ler, kekfwa vre i gid dan sa bann laliny, or, I don't know, pa dir, dimoun i dir i annan bann curse ki ancestral, i sorti, se pa konbyen egzistans deryer. E eski sa i kapab kekfwa zwe en rol? Very interesting. I annan en fenomenn ki apel adverse childhood experience. Basically, i bann leksperyans advers ki bann zanfan i pas ladan, swa rezeksyon emosyonelman, ganny bate fizikman, ganny ensilte verbalman, seksyelman ganny abize, ouswa domestic violence, grandi dan en fanmir domestic violence, kot i annan rezeksyon. Bokou fwa ou vwar pour dir, yeah, komansman of sa zanfan li komans dekonekte, e perhaps i pa fizik, li pa ganny bate li, i ganny manze li, selman emotionally, sa zanfan zanmen feel pour dir parti fanmir. I en black sheep of the family, ouswa si boper i vin dan lafanmir, piti boper ki ganny mete anler, li toultan ou a dir li, tou problenm ki mal dan lakour avek li, toultan li pou ganny second class treatment. So, e prezan sa zanfan i absorb sa li, i internaliz sa li. Perhaps i pa konpran ki mannyer pour li eksprim son mekontantman, son sagrinasyon, e eventually ou vwar i manifeste dan adiksyon. Bokou adiksyon actually, son rasin se bann adverse circumstances ki nou pas ladan from way, way back in childhood that we didn't connect konsyaman, but eventually, ou a dir, you know, it's like it comes home to roost, and that's why i ganny manifeste bokou fwa dan bann behavior parey. You're right. Vwala, vreman enteresan. E nou osi, nou pou retournen dan en pti moman. E la, letan nou retournen, nou pou ver nou lodyans, ki mon krwar zot osi zot annan bokou bann pwen pour fer resorti e bann leksperyans. Alor, nou a rezwenn zot dan en pti moman. E wi, zisteman, nou annan Netisha dan nou lodyans ki osi partaz son kestyon e osi en pe leksperyans. So, Netisha. Hello. Just to add on lo sa ki zot in dir, laplipar letan bann adiksyon i kapab konmans by mental health en dimoun, parey si stress ouswa anxiety, prezan i kapab dir, especially drog ek lalkol. Mon al fim en pti zafer pour mon relax, be san konnen i pe build sa adiksyon. Prezan tanzantan i war li pe rode. And ou lanvironnman osi, si dan lakour ou dan ou fanmir, ou surrounded ek bann keksoz, ou kapab osi ou pe fer, selman ou annan ou choice, parey Msye Petrus in dir, ou annan ou choice pour ou swazir lo ou menm. And si ou en dimoun ki weak, definitely ou pou tonm ladan osi, ou pou, ha. And laplipar letan dan fanmir, i annan bann fanmir ki separe because zot in les sa adiksyon vin dan plas zot fanmir, zot negliz zot fanmir. Wi, and parey lo sa video, en paran ki kontan son zanfan, i sipoze pe ed li pa feed to that addiction, and akoz apre pou refoul lo li a konsekans pour son aksyon, sa zanfan i kapab vini vin vol li menm li. Yeah. Wi, mon krwar bann pwen vre, vwala, mon krwar nou kapab donn li en pti Netisha, e mon krwar nou annan osi Stéphanie, aktyelman. Stéphanie. Ok, so, i en kestyon at the same time, i mon lopinyon. Plizyer fwa mon'n war dimoun servi adiksyon pour kill en lot adiksyon. Espesyalman pour en legzanp, mon konn enn mon relative ki ti abitye fim sigaret. Prezan pour li arete, i ti konmans manz draze for. Prezan dan sa ka, nou kapab pran lot legzanp kot en paran i war pour dir son zanfan i addict avek social media, i servi telefonn. Prezan i deside pour li entrodwir son zanfan avek liv. Be it liv edikasyonnel oubyen fiction, nenport. Prezan i annan en keksoz ki enn zot ti'n mention taler ki letan ti pe define addiction as kot i pou annan, eski i pou annan toultan negative impact lo sa dimoun, lavi ki sa paran in entrodwir son zanfan avek liv. Eski i pou annan negative impact, even though konmsi reading is good for the mind? Mersi, aktyelman. Stéphanie, mon krwar mon ava les nou de panelis aktyelman koz en pti pe lo la. Yeah, excellent point ki ou'n fer, actually. Of course, too much of a good thing is always bad. Nenport keksoz ki ou fer dan ekstrenm is always bad. E ou'n servi li, sa dimoun pou vin super, super entelizan perhaps li. I pou vin en great researcher dan lab, selman i pa pou konnen mannyer pour li dir bonzour son prop zanfan. I pa konnen mannyer pour take care avek son fanmir. I pa konnen mannyer pour interact avek son neighbor, akoz sa letan ki li'n depanse ekstrememan dan study, in vol en pe letan pour li sosyalman kapab angaze e interakte. So oftentimes, se sa ki nou war, en overcompensation, be sa, prezan i kree en lot mankman, by the same token. E sa, li nou sosyete, nou, ki nou fer, nou reward bokou dimoun ki vini avek PhD, master's degree, sorti Oxford, whatever. Nou donn zot gro, gro pozisyon, selman zot pa konnen menm pour lead people. Zot pa enterese avek problenm dimoun zot. Be selman akoz zot annan gro sertifika, nou donn zot en gro pozisyon, be selman they don't know how to deal with people. E unfortunately, akoz nou get zis academic achievement as en mezir pour wellness en dimoun an totalite. Excellent pwen ki ou'n fer. Be work can be en problenm, workaholism. Konman mon spend tou mon letan dan travay, be mon pe mont the ladder, I do so well, mon fer en ta larzan, me selman, you know how miserable I am as a human being, e people cannot stand to be around me at all. Akoz mon pa enterese avek people, mwan. You see, so i annan all sa bann kalite fenomenn ki egziste dan nou sosyete ki, pa tro koz for lo la, ou ganny mwan. So i fasil pour nou scapegoat drog avek lalkol. 'Cause they are the easy target. Be an realite, adiksyon i en broad umbrella ki fodre ganny adrese fondamantalman lo tou laspe. Excellent point, Stephanie. It was very good. Alright. Nou osi annan Mary dan lasal. Mary. Actually, an parlan ou dernyen pwen ki ou'n fer, this was one of my points ki mon ti anvi anmenn devan, lo kote workaholism as well as food addiction. These are two things that are sort of, in my opinion, different from other addictions because they are things that you have to do. So, mon kestyon ti along the lines of, ki mannyer ou balans ou adiksyon letan i en keksoz ki ou bezwen fer. So I have to work. Right. But how do I balance my addiction to work? I have to eat. Right. How do I balance my addiction to food? Excellent. Now, it goes back to the question of the why. Kwa ki motiv mwan? Eski, nou mansyonn sa avek adiksyon, eski, can I stop? Eski mon annan boundary ouswa mon napa boundary? Avek food, for instance, eski mon pe manze akoz mon lafen ouswa mon manze akoz it feels good? Eski mon travay akoz mon pe ganny sitan validasyon kot travay? You know, tou bann plak lo miray, work of the year, work of the month, work of the week is me. E prezan i vin parey en drog. Prezan, I cannot lose an opportunity pour mon miss out on this. I don't care if I'm missing out on my kids, but man, can you imagine, travay in rankontre, Jimmy Petros ankor, in ganny work of the year. So what is my why? E si mon demann sa kestyon, i pou konmans ed mwan konpran what's motivating sa drive towards sa end. Very good. Just to add, 'cause I wanna be able to create the connection between the things that we do that causes us to become addicts, right, to the everyday things. So what are the questions I need to ask myself pour mon kapab konnen si mon addict to something? Okay. Miss, OK, i annan de trwa keksoz. One of the things, se, parey pe dir, ou bezwen travay, me selman, eski ou pe travay at the expense of other things that you also have to do? So, si i pe annan en lenpak lo ou lavi, ou lezot laspe ou lavi, akoz i annan diferan eleman dan nou lavi that makes us a person. I annan travay, i annan lwazir, i annan tou keksoz. So, eski prezan at the expense of other things, zis travay, so travay pe pran 95%. So that's one of the things pour demann ou lekor, si ou pe get dan sa laliny. And then also, parey in dir taler, the why, sa motivasyon, ki se sa akoz ou sitan bezwen montre ou lekor, oubyen prove yourself dan sa konteks. Eski malgre si ou malad, malgre si lapli, loraz, zekler, ou still bezwen travay to prove a point pour dir, mon la, mon show up, mon fer. Eski ou pe travay to prove somebody else less than you, pour met ou lekor anler? Eski dan sa, konmsi, can I do without it? Si mon pa travay, oubyen si mon, let's say, ou travay can be done online, toulezour dan lasemenn ou pe akse travay, e si ou pa pe akse, what is happening to you? How do you feel when you are not doing it? Sa i enn bann gro keksoz ki pou donn ou en lendikasyon. When you don't do it, la, ler ou pa pe kapab fer sa behavior, there's a sense of ou azite, ou pa kapab, ou bezwen. And once you do it, it's like you get a fix. Mon feel better. So sa i en pe bann endikater, mon krwar sa ki ou ti pe demande, non? Sa i en pe bann endikater pour ed ou konpran, pour dir, but maybe there is something. Yeah. Ti annan keksoz pour azoute? No, great point. What is it ki mon willing pour mon sakrifye in order pour mon satisfer mon demann pour mon adiksyon? Annou pran OCD, netwaye. Mon obsessive avek netwaye mwan. Now, lekel ki ti pou kontan en lakaz sal la? Bokou dimoun would say no. But can you imagine, pour dir, prezan, mon bezwen feel guilty sak fwa mon annan en pti bout dipen pour manze, akoz crumbs i tonm ater, akoz entel pou konmans, sak fwa mon bout dipen dan mon lanmen, i pou konmans get mwan koumsa li. Prezan mon pou rode eski mon dan mon labous, ouswa mon zis get sa dipen e satisfer mon vant. What do I do? You see? So, am I willing to sacrifice just mon ease of being home, zis pour fer sir lakaz i prop? Be si it's yes, then i annan en problenm somewhere la. Voilà. Mary osi, ou annan son kestyon? Mon kestyon is for the public generally. So let's say mon spektater, mon pe get Link Up ozordi, e mon vwar pour dir, based on the conversation that's been going on, mon annan en addiction. So, one, kote mon ale pour mon ganny led? And let's say osi mon en dimoun ki pa anvi expose mon lekor pour al rod sa professional help, kwa ki mwan, mwan menm, mon kapab fer pour ed mon lekor? OK, nou dir adiksyon i vin dan diferan fason. Si nou annan adiksyon avek sibstans, parey drog e lalkol, DSCPTR i ki deal avek sa. Ouswa ou kapab call 272 2293, kot Minister Lafanmir, Quality of Life, ki deal avek counselling. Actually, most dimoun ki struggle, zot take care zot prop lekor. E sa se, zot demann zot lekor kestyon, what is it ki mon anvi prezan? Akoz mon war pour dir, I don't want to be in this rut. What is it ki mon anvi mwan? So mon konmans fer en goal of priyorite prezan. I want to live en lavi ki sen. I want to work hard. I want to be healthy. Prezan konmans set bann goal very specific, en short-term goal, mid-term goal, e long-term goal. Ou konmans aim for something bigger than yourself. Ou konmans fer bann sacrifice ki necessary. Petet pa bann, mon dir, what am I willing to sacrifice ozordi pour en long-term gain? Mon antour mwan avek en community of people ki pou be there unconditionally. They will love me regardless of mon febles. Ki pou siport mwan, ki pou kontan mwan, ki pou always show up. Nobody can really deal with this lo en zil zot tousel. We need a community of dimoun ki pou siport nou, ki krwar dan nou actually. E ki sa pou teach mwan, mon pe learn pour mon reconnect with myself, with other people ki matter. E one point ki mon krwar i enportan nou fer osi, nou negliz spirituality ler nou koz lo addiction. Oftentimes, actually, spirituality is the foundation of what tenir nou, ki fer nou rediscover nou prop lekor, nou prop value as a human being. Because bokou fwa addiction i vol nou nou dignity as human being. So reconnect with the one who created you. And then ou pou dir, maybe life is worth living. Voilà. Mersi bokou, mon pou dir. Right, osi dan lodyans, nou annan Miss Loua. Miss Loua, go ahead. Bon, dan de pti pwen, vi ki zot ti pe koz lo work, mon kapab dir osi pour dir, parey Msye Jimmy dir, nou travay pour validasyon. Nou travay i konmans vin addiction. Me mon kapab dir osi, petet, nou servi li konman distraction osi, en bon pe. Nou, mon kapab dir, as a personal experience, mon'n fer sa, mon al travay, mon kontan letan mon laba, mon pou fer tou sa ki annan. Sanmdi, kantmenm pa neseser ale, mon pou ale, zis pour distract ou avek lezot keksoz ki ou annan pour deal avek. Mon pa konnen si i osi vin parey en addiction. Yeah, of course. E, me selman i annan dimoun pou dir ou koumsa, be sa, it works for me. Konmsi, letan sa i arive, keksoz pour mwan i marse. Mon kapab deal avek lavi, akoz mon travay i kit mwan soutenab pour mon kapab deal avek lavi li menm. Me selman, petet, i osi en addiction. Apre, dezyenm pwen, kekfwa ki mon ti pou demande, parey taler ou ti dir, sirtou bann zanfan, bann zenn, bann dimoun ki grandi dan serten lakour, i annan de trwa keksoz ki pase, ki petet fer zot vin sa viktim, or sa dimoun apre ki tonm dan sa bann keksoz, parey addiction. Me si par egzanp, en lakour, i annan de trwa dimoun ki'n grandi ladan, me selman parmi, serten i fantastik, pe viv lavi normal, me selman i annan enn, li, i pou viv sa kalite lifestyle. Ki ou kapab dir lo la? OK, excellent question, en. Annou pran twins. So, ou annan manman ek papa, e enn sa garson, annou dir de garson twins, enn sa garson li, son leksperyans avek son paran in ekselan. Zot annan menm paran, e lot son leksperyans avek son paran, ali son persepsyon in diferan. So nou kapab dir, be, nou grandi dan menm lakour, menm letan, zot in dormi lo menm lili, zot in manz menm manze, ki mannyer la ozordi ou kapab dir ou addict, ou frer li in fer sitan byen, i en model citizen. Me son leksperyans i konpletman diferan avek leksperyans son frer vizavi son paran. Prezan, pa nou ki pou dir li ki son leksperyans i ete. Let's ask him. I kapab zis en persepsyon, me bokou fwa persepsyon i realite pour nou. You see? And I think sometimes this is why i annan bann disonans, ki nou zis dismiss bann endividi, ou zis fer leskiz, ou pe blanm dimoun, zis pour eksplik ou problenm. Kan an realite, nobody really understand ki mannyer sa dimoun li, perhaps in silence has been suffering, has been ignored, has been in pain, e prezan finalman i rod en soulazman, en relief in whatever addiction ki li tonm ladan. Konpran? So, i enportan pour nou understand that individual's perception of son leksperyans ki li annan. Nou osi annan Shakira. Ok, so sa ki mon pe al dir pa really en kestyon, but it's just something ki mon anvi point out. Mon feel like letan dimoun i adikte ek keksoz, i pa really konnen, i pa really realize in the moment, i realize letan dimoun i actually point out that i pe really get addict to something. And nou pa really, like, go down to sa dimoun pour actually konpran konmsi kwa ki'n lead li to sa, and nou pare pour nou pinpoint sa dimoun and label li or fer konmsi, like, mon kapab dir, nou pa really konpran sa dimoun nou. Nou toultan ziz li before actually getting to know kwa ki'n lead li to sa keksoz. Thank you. Yeah. Pwen valid aktyelman. Yeah, e pour azout lo sa ki'n dir, parey nou ti pe dir taler, souvandfwa sa dimoun li i pa konnen, i pa aware. Sometimes, you know, dimoun i aware and they feel guilty for it. But some people zot pa aware pour dir sa ki zot pe fer i sa. And then parey pe dir, i annan sa eleman osi kot sosyete i annan en gran lenpak lo lafason ki nou vwar keksoz, nou apersevwar keksoz, lafason ki nou reakte avek keksoz. So, oftentimes, akoz nou kree sa bann label, nou blanmen, nou zize, sa souvandfwa i vin bann baryer ki anpes dimoun vin devan pour zot rod led, akoz they feel pour dir, but, you know, tou sa bann non, sa bann keksoz ki'n fini ganny dir. So there's no point, there's a sense of shame and guilt. E often adiksyon i annan sa avek li. It's not just a matter of sa dimoun i aware sa ki i pe fer i pa byen, but it's also lafason ki sosyete i reakte, ki prezan i kree sa guilt and sa bann keksoz ki ou pe dir. Ale, non, osi Serena osi dan lasal. Serena. So, mon kestyon i baze lo, eski i toultan annan en, like, parey en story, like, behind ki pou fer ou konnen si vre ou annan en adiksyon? Parey nou pou dir bann dimoun ki fim drog, maybe zot annan en background story. But mon pou pran en legzanp lo mwan, mon en dimoun ki kontan bwar kafe. Letan mon get mon lekor, mon pa krwar i annan en, konmsi, like, en story behind of why mon kontan bwar kafe. Eski tou adiksyon i annan en, i bezwen annan en past trauma or anything ki pou bezwen, like, pour dir ki in pas atraver sa, sanmenm sa in tonm dan adiksyon? Ok, very good. Perhaps pa pou dir tou dimoun i pas dan trauma, tou dimoun i pas dan vulnerability selman. I annan vulnerability ki anmenn nou la. Sometimes it's conscious, sometimes it's unconscious. Ou realize actually adiksyon, i annan en mo nou pa, en lekspresyon nou pa'n servi, most dimoun ki addict have lost control over themselves. Have lost the plot. Akoz ou war pour dir prezan, it's the behavior ki pe kontrol mwan. Pa mwan ki an kontrol mon behavior. E sa, bokou fwa, ler mon pe esey arete, mon war pour dir, i enposib, mon annan difikilte pour mon arete, ler mon anvi arete. You see? So, prezan, the question se, why? Akoz ki sa kafe mon pa ankor kontrol li? Ki trou ki sa kafe pe ranpli dan mon lavi, ki ler i absan, prezan nek mon pe tranble bomaten. Mon irite, mon fristre akoz mon pa ankor ganny mon kafe. You see? What about social, what about telefonn? Bokou dimoun, ler i leve bomaten, petet in leve bor somebody special, i pa dir bonzour dimoun special, i pran telefonn, i dir bonzour telefonn avan. Sometimes we go in the toilet with it, we go shower with it. Because si nou separ nou zis 5 segonn, something horrible i pe al arive la. Sometimes nou dan legliz, nou pe priye, sa notification fer ding, nou fer sir nou tyeke avan nou dir amen. You see? So, i en realite actually sa. Yes, true. So, nou war pour dir, nou ganny posede par sa need with whatever ki nou adikte avek. E kestyon se, ki trou ki pe ranpli dan mon lavi, ki fulfillment ki pe anmennen, ki plezir ki donn mwan ki mon pa kapab reziste. See? It's a loss of control. So that's why I'll say yes, definitely. Sinon, si pa trauma, it's some kind of vulnerability. Mon krwar letan ou pe fer resorti lo sa zafer telefonn, ki mon krwar in fer resorti ankor taler ki i osi, mon krwar i en major adiksyon aktyelman. Sa mon prezimen krwar i 90 ou 95%, ou menm plis kekfwa, popilasyon i koumsa la konmela. Akoz nou kapab vwar ki ou sorti kot lakour, ou kapab, ou'n bliy sa telefonn, ou'n ariv lanmwatye semen ou. Menm si ou dan trafik, mon bezwen retournen pour aste sa telefonn. I dir, i annan dimoun i dir ou koumsa, be tou mon keksoz i lo la. OK? Sa, nou deklar en latasman enkrwayab avek, sirtou si nou pe koz telefonn. Wi, mon ti pe dir, nou get nou kiltirelman, sosyete ozordi. Nou pe compete, i annan image competition si ou le la. Akoz ki Shein in just take over all of a sudden? Premye fwa ki nou fer shopping nou, be why is it ki sa dernyen in pran en absolute control? I annan dimoun ganny 8000 roupi par mwan, i annan li trwa zanfan, tou le mwan pe fer vini Shein. E konnen ki dir, Jimmy, zis 3000 roupi, mon ganny tou sa la. But do you understand how much you can do with 3000 rupees? Exactly. E pour li rationalize sa li, si ou depann li, do you really need this clothes? I be bon marse, mon dir ou. Konmsi mon asiz lo Shein, zis en semenn, mon ganny, konnen mon ganny zistwar. Yeah, Alex, ha? Be akoz, be everybody else pe koz Shein. Everybody else i annan en nouvo nice ti zip ozordi, en nice ti kor, en nice ti zafer ki nice lo Shein. Be why would she or he miss out on? You see? So, nou kiltir osi in kree si ou le sa sense of competition, si ou le. And this is again, kot social media i vini, kot nou kontinyen konpar nou kanmarad. Let's say, bomaten, mon ti port en selfie, pour mon vin la, mon dir mon vin link up, prezan tou dimoun i dir, me, vye semiz, mon ale, mon delete deswit. Be si mon ti aksepte mon portre mwan, why would I let somebody else dir mon si akseptab? Be that's the lemonn ki nou'n kree ozordi la. We create a world kot we want to be validated by others. Si mon pa ganny like by five people, then there must be something wrong with me. I've lost control. You see? E kree en lot addiction dan li menm. E fer dimoun vin vain. Yeah, very vain. Yeah. Voilà. Bokou aktyelman, keksoz i kapab ganny dir, e parey nou konnen, Link Up, sak fwa aktyelman bann topik i ganny monte, e bann topik i kapab ganny diskite ziska lannmen bomaten, parey nou toultan dir. Me, byensir, letan i pa vreman dan nou faver, e nou konnen ki nou lodyans i toultan annan bann kestyon pour fer resorti. Me bokou bann pwen zot kapab aktyelman adres sa de dimoun aktyelman, letan nou sesyon osi terminen, zot kapab aktyelman kontinyelman, e nou prosen nou paz, ki zot kapab aktyelman partaz zot bann kestyon e bann pwen. E nou annan pour dir mersi nou de envite pour vin la avek nou ozordi. E nou byen kontan ki zot in vini, Madanm Vidot e Msye Petrousse. Ankor enn fwa, mersi bokou. E bann pwen vreman valab ki'n fer resorti. E sa osi ki mon krwar i kapab fer bokou dimoun reflesir kot lakour. Alor, mersi bokou e pour vin isi lo nou platform. Mersi, welcome. E wi, vwala, bann dimoun kot lakour e nou lodyans, nou pou dir zot mersi pour swiv nou ozordi. Adiksyon i sa topik ki nou ti pe diskit lo la. E, me nou, nou pwen se, nou pa la pour fer bann dimoun sanz zot swa. Parey in ganny dir, i fer resorti, i ou swa. I ou ki fer ou swa, e, me i annan bann fason osi kapab ganny deal avek. Bann fanmir kot lakour, sa osi i bann keksoz ki nou kapab adrese, asize, koze konman en fanmir, e vwar ki mannyer nou kapab adres li. Adiksyon, ti sa topik ki nou ti pe diskite ozordi dan Link Up. Alor, mersi bann dimoun pour swiv.